warahmatullah wabarakatuhu. Bangladec Rohingya refugee gún age só. Ar dehá. Sarimikká dehá. Sarimikká dehá. Ela Bangladeci deikkó né? Iín añárar Bormá sorkaroré, Bormá sorkaroré, tuñí yó hoó. Bormá sorkare Rohingya iínoré zulum goijjé diya. Iínoré genocide goijjé diya. Fúto, dure táko. Fúto, dure táko. Iínoré genocide goijjé diya. Hé Rohingya Musolman ókkolore tinnúa gurufe genocide goijjé. Ek lomboror mazé Moge, dui lomboror mazé Bormá sorkare, tin lomboror mazé ARSA ye. Ek lomborot Moge, dui lomboror mazé Bormá sorkare, tin lomboror mazé ARSA ye. Kiyólla goijjé dé? Añára Rohingya Musolman Arkan deci, añára Rohingya Musolman Arkan deci, Bangladeci no, Bangladeci no, Bangladeci no. Tóile Bormá sorkaror agor añáttu history asé Rohingyar. Rohingyar history saiyó. Ebar no faitto. Yiánor mazé lekí diyé dé, Mema Muslim, Mema Muslim, Mema Muslim, Mema Muslim lumyo, Mema Muslim lumyo, Mema Muslim lumyo. Ziín Rohingya Musolman asé, sára Bormá decór girós, sára Bormá decór girós, sára Bormá decór girós. Añára Rohingyare manai loiya zindigi bór. Hé, Bangladecór mokkodún Arkan decót góli, Bangladecór mokkodún Arkan decót góli, Bangladecór mokkodún Arkan decót góli, Rohingya decót góli. Añáráre Bangali leká faiyé, Bangali leká faiyé, Bangali leká faiyé. 1942 lói Moge cúru goijjé diya, añára Rohingyare kotol gorédde, Rohingyare kotol gorédde, Rohingyare kún gorédde, añára bordac gorí roiyí dé. E 9 Oktoboror mazé añára Rohingyar aliyokine hókor dabi goijjí dé. Añára Rohingya Musolman, añára Mema Muslim, añára Rohingya Musolman, añára Mema Muslim, añára Rohingya Musolman, añára Mema Muslim. Bormá agagura añárar, Bormá agagura añárar, Bormá dec agagura añárar. Ehón hoi, attuli cíkka diyé dé. E Mog bagiye goijjé, Moge goijjé añára Rohingya loi lorai, ARSA ye goijjé Rohingya loi lorai, military goijjé Rohingya loi lorai. Tinnúa dole Rohingyare genocide goijjé dé, zulum goijjé dé, zan basaibálla tor decót aiccí dé, tor Bangladecót aiccí dé, Bangladecót aiccí dé. Bangladece uddár goijjós, Bangladece uddár goijjós, Bangladece uddár goijjós. Iyónottú óite bekkúnottú saájjo loi añáráre falor, iyónottú óite añára bekkúnottú saájjo loi añáráre falor, iyónottú óite agagurattú saájjo loi añáráre falor. Hé Rohingyar kempor mazé ela tinnúa dol lagai diyós. Ek lomborot lagai diyós dé ARSA. Ek lomborot mazé lagai diyós dé ARSAr gusti. Dui lomborot lagai diyós dé Mog bagir gusti. Tin lomborot lagai diyós dé militarir gusti. Tinníra kempor bútore asé. Rohingyare genocide gorédde, Rohingyare genocide gorédde, Rohingyare zulum gorédde. Mog bagire yó ziyól no dos, military, e bua, e mamma, no maitto, cúndor bábe ekkán hotá hoi. Mog bagire yó Bangladece ziyól no de, military re yó ziyól no de. E no matita mamma, ó ma ó, no matita. Ehón Mog bagire yó ziyól no dos, military re yó ziyól no dos, ARSA re yó ziyól no dos, aliyokínore ziyól dos, aliyokínore ziyól dos, aliyokínore ziyól dos. Bangladec loi Bormar dec loi ekkán no to. Bangladec loi Bormar dec loi ekkán no to. Bangladec Bangladec, Bormar dec Bormar dec. Mazór añára Arkan dec. Añára dec añára dabi goijjí, Bangladec ki zat dehó, ki zat dehó. Ar kempor bútottún ARSA, military, Mog bagi, ekkú dine nelai zagói, ekkú dine nelai zagói. Noóile añí Rohingya refugee loi ekkú dine zaiyum buli añár decót añí. Rohingya refugee loiyóre ekkú dine zaiyum buli añár decót añí, añár Arkan decót zaiyum buli. E bua, no maitto. Añáre Borma sorkare ódode military ókkol. Añáre ódode ki lekíbo? Mema Muslim, Mema Arkanor Rohingya Muslim hoi lekíbo. Mema Arkanor Rohingya Muslim hoi lekíbo. Mema Arkanor Rohingya Muslim hoi lekíbo. Deikkó né? Deikkó né? Tui ARSA ki nela nibi goi? Náki no nibi goi? Mog bagir dalal ki kempottún ela nibigói, náki no nibigói? Militarir dustó ókkol, apena ókkol ki ela nibigói, náki no nibigói? No nile añí Rohingya loi ekkúnne decót farai giyói. No nile Rohingya musolman rifuzi ókkol ekkúnne decót farai giyói. Tuáñrar muk fura zaibo de, tuáñrar muk fura zaibo de, zatisonghor muk fura zaibo, Bangladecor muk fura zaibo.